Pour ceux qui connaissent l'actuelle Swift, la nouvelle que voici n'a pas l'air tellement nouvelle. Sauf que justement, elle l'est entièrement. C'est un peu la même démarche que Volkswagen avec sa Golf ou Mini entre les deux dernières générations. Elle se ressemble beaucoup, mais en fait, tout a changé. Les feux, les boucliers, chaque partie de la carrosserie est différente de l'actuelle. Et il en va de même pour la plateforme, inédite avec un empattement en hausse de 5 cm alors que la voiture grandit de 9 cm. A l'intérieur, la planche de bord est elle aussi nouvelle. Le dessin rehaussé d'un surf façon aluminium est plutôt agréable. Plusieurs plastiques différents habillent cette planche de bord dont certains ne sont pas vraiment flatteurs, mais l'assemblage relativement précis permet à cette Swift de ne pas marquer le pas en qualité perçue. À l'arrière, l'habitabilité est moyenne pour la catégorie sauf en hauteur où les grands ne toucheront pas le toit. La banquette n'est pas coulissante et lorsque vous la rabattez, l'assise reste fixe. On est loin du plancher plat. Le coffre en configuration normale offre un volume similaire à l'ancienne version, à savoir 211 décimètres cubes. Petite remarque agacée à propos de ce cache-bagages qui ne redescend pas tout seul une fois levé et qui obstrue la vue dans le rétroviseur central quand vous l'oubliez, agaçant. Passons à l'avant, où nous trouvons sous le capot l'une des seules choses qui n'est pas changée sur cette Swift, le moteur. En l'occurrence, il s'agit d'un petit 1,3 litre diesel de 75 chevaux, légèrement retravaillé quand même par rapport à l'ancienne mouture, pour baisser les consommations et le CO2. Premier tour de roue en ville et notre Swift s'avère plutôt discrète, sans trop de vibrations. La voiture se montre assez ferme en ville mais reste relativement prévenante même sur les pavés. Sur route, les choses se gâtent un peu dès que vous tirez sur les rapports. Au-delà de 3000 tours, le moteur devient vraiment trop bruyant. En reprise, il se monte assez creux en dessous de 2000 tours. Néanmoins, cette Swift garde ce qui faisait une partie du charme de l'ancienne, un comportement routier agréable, assez dynamique, presque digne d'une petite sportive. Le tout en ayant progressé côté confort. Malgré ses performances un peu faibles, cette Swift peut donc tout à fait sortir de la ville et vous emmener en balade sur les départementales. Pour ne rien gâcher, l'équipement est plutôt complet. On trouve notamment 7 airbags et l'ESP de série sur toutes les versions. Notre Swift haut de gamme en finition GLX comporte en plus la climatisation automatique et même le démarrage sans clé. La Swift démarre à 11 640 € en 3 portes essence. Notre version diesel 5 portes coûte 15 740 €, ce qui la place de façon assez compétitive vu le niveau d'équipement.